Okay, so at the firstly, I would like to say good afternoon to teachers, commissioners, and other trainees who are here. And today we are going to show you again a short presentation related with noun clauses. And my name is Rodam Manire, and I am a teacher of Maharishi International School. And now I give this opportunity for Teacher Janine to introduce himself. Hey, thank you, Teacher Manire, that it is time for me to introduce myself. First of all, I would like to say hello to cameraman, commissioners, and cameraman, and all the teachers who are here. Hello. I am Chanin, and we're here today to make a short presentation about noun clause. So don't waste the time, just keep this time for me to explain to you all about noun clause. Okay, congratulations! Okay, Dad. Chẳng là muốn nhưng đang hỏi tha tuần tì bọn dương đó mình khai nhất cứ làm tuần vô để con nắng chúng mình tìm phí này class bọn dương cứ nào làm class kế đó chẳng vì admin a cop để con nắng adjective class để muốn nâng nhưng cho đó chúng mình sẵn khăn này biết nhưng trang vô này dùng mình ấy bọn viên sẵn để con nắng nắng class ở vậy tới đang hỏi tha nắng classNoun clause គឺជាប្រយោគមួយដែលដឹកនាំដោយ subordinator ហើយវាមានតួនាទីដែលជំនួសឲ្យ noun ឬក៏ pronoun ជំនួសឲ្យ noun ឬក៏ pronoun copy adjective clause adjective clause we modify វាបញ្ជាក់ឲ្យ noun បញ្ជាក់ន័យឲ្យ noun ឬក៏ pronoun ក៏ប៉ុន្តែទៅតាមនឹង noun clause របស់យើងអត់ទេវាមានតួនាទីដែលជំនួសឲ្យ noun ឬក៏ឬក៏ pronoun ឥឡូវយើងមកមើលថាតើវាជំនួសម៉េចវា copy adjective ម៉េចតើឥឡូវដូចតែយើងបានសរសេរនៅលើក្តារខៀនហ្នឹងវាជំនួសបានម៉េចតើឥឡូវយើងមកដើម្បីផ្លាយទៅជា noun clause 1តើយើងមានប្រយោគ2ដែល combine ចូលគ្នាដែលហៅថា complete sentence វាមាន sub clause ហើយនិង main clause ទាំងទៅអូខេតើអញ្ចឹងឥឡូវយើងមកមើលទី1សិនប្រយោគទី1គេសរសេរថា I tella story ខ្ញុំប្រាប់នៅរឿងមួយប្រយោគមួយទៀត it is funny វាគឺកំ្លែងសប្បាយរីករាយអាហ្នឹងតាមអត្ថន័យនៃប្រយោគហ្នឹងទៅឥឡូវដើម្បីយើងបកការបានទៅចេញជា clause មួយយើងកំបានចូលគ្នាមិនថាតា noun clause របស់យើងពេលហ្នឹងវាជំនួសមិនឥឡូវយើងមកមើលតើប្រយោគ clause របស់យើង I tell what is funnyI tell what is funny. ឥឡូវយើងមើលថាតើកន្លែងណាដែលវាជំនួសឲ្យកន្លែងណាអញ្ចឹងនិយមន័យរបស់វាគឺ noun clause របស់យើងវាជំនួសន័យឲ្យ noun ឬក៏ pronoun. ឥឡូវជំនួសមកឥឡូវយើងមើលនេះ what ពាក្យ what ឬក៏ដែលយើងហៅថា subordinator what ថាតើ what ហ្នឹងវាមកពីណាមកពី a story.ថាហេតុអីបានយើងមាននិយាយថាវាជំនួសឲ្យណោមឥឡូវយើងមើលប្រយោគនឹងមើលថាតើ a story របស់យើងពេលហ្នឹងវាជាអីគេវាជា noun phrase ដល់ពេល what របស់យើងជំនួសឲ្យណាជំនួសឲ្យ noun phrase ហ្នឹងអញ្ចឹងហើយបានយើងអាចមានសន្និដ្ឋានថា noun clause របស់យើងវាមានតួនាទីដែលជំនួសឲ្យ noun ឬក៏ pronoun អញ្ចឹងវាមានអត្ថន័យបានណាស់តែបើ adjective clause អត់អញ្ចឹងឯងវា modify វាបញ្ជាក់អត្ថន័យឲ្យមិនចឹងអីឲ្យ noun ឬក៏ pronoun អញ្ចឹងលក្ខណៈនេះខុសគ្នាគឺបែបហ្នឹងអញ្ចឹងយើងដឹងហើយតើតើនៅ clause មាន clause ហើយក៏បាត់ជាមាន subordinator អញ្ចឹង subordinator របស់វាវាមិនខុសអីតើតើនៅ adjective clause ទេតើវាមានកន្លែងខ្លះតើ adjective មិនមានអីចឹងទៅព្រោះមាន how ឬក៏ however អញ្ចឹងបើយើងបកប្រែប្រែថារបៀបឬក៏ however របៀបណាក៏ក៏ដោយអញ្ចឹងប្រសិនបើ subordinator របស់យើងនឹងវាស្ថិតនៅក្នុងប្រយោគអញ្ចឹងយើងប្រើវាដើម្បីយើងពីរបៀបណាមួយដែលយើងដឹងឬក៏យើងមិនដឹង
ឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំមិនដឹងពីរបៀបធ្វើធ្វើ homework អញ្ចឹងអាហ្នឹងយើងអាចប្រាំហៅបានហើយឃើញទេឬក៏យើងនិយាយថាខ្ញុំមិនដឹងនៅរបៀបណាក៏ដោយយើងអាចធ្វើ homework បានអញ្ចឹងទៅអាហ្នឹងបើសិនជាលក្ខណៈមួយហ្នឹងអញ្ចឹងយើងប្រាហៅមកតែដល់ពេលពោះ that យើងអាចប្រាបានចំនួនឲ្យបានទាំងហៅទាំងអ្វីផ្សេងផ្សេងទៀតដែលទៅក្នុង subordinator នៅក្នុងហ្នឹងក៏ប៉ុន្តែបើនិយាយពីចំពោះ that វិញគឺវាអត់ formal ទេវាមិនមែនជាវាមិនមែនទៅវាមិនមែនទៅជាលក្ខណៈប្រាទៅវាជាផ្លូវការទេចំពោះ that ហ្នឹងបើយើងទៅសេលក្ខណៈឲ្យជាផ្លូវការមកយើងគុំយក that មកប្រើវាល្អជាងយើងគួរតែប្រើរបស់ថាតើតើនឹងរបៀបអញ្ចឹងយើងប្រើហៅឲ្យដាក់ចំចំទៅអញ្ចឹងបន្ទាប់ទៀតគឺ what ឬក៏ what whatever ឥឡូវយើងមើល whatever គេប្រើវាដើម្បីនិយាយពីរបស់ឬក៏រឿងអ្វីមួយអញ្ចឹងយើងប្រើតើតើនឹង what ទៅដូចប្រយោគនេះអញ្ចឹងយើងជំនួសដោយ what ទីនេះ I tell who, what is funny អញ្ចឹងអានេះគឺជារឿងអញ្ចឹងបើសិនជាចូលលក្ខខណ្ឌមួយហ្នឹងអាហ្នឹងយើងអាចប្រើ whatតែមួយទៀត when តើតើនឹងពេលវេលាអញ្ចឹងអាពេលហ្នឹងប្រសិនបើយើងចង់និយាយពេលវេលាណាមួយដែលយើងចង់ប្រើទៅជា complete sentence អញ្ចឹងយើងមកប្រើមកក៏ប៉ុន្តែ when នេះដែលយើងប្រើទៅ subordinate របស់យើងពេលហ្នឹងវាមានតួនាទីជា sub clause ដែលយើងហៅឬក៏ហៅថា noun clause អីចឹងទៅដល់នេះអាហ្នឹងតើតើពេលវេលាអញ្ចឹងយើងប្រើ when ឬក៏ whenever អញ្ចឹងទៅឯកទេសដល់ពេលបុកណែ when នៅពេលដែរដល់ពេល whenever នៅពេលណាក៏ដោយអញ្ចឹងទៅតើតើមួយទៀតគឺ where និយាយអំពីទីកន្លែងអញ្ចឹងដូចគ្នាបើតើតើពេលវេលានិយាយអំពី when បើតើតើពីកន្លែងណាមួយអញ្ចឹងយើងនិយាយ where មកឬក៏ wherever ដល់ពេលមួយទៀត which ពេលខ្លះយើងអាចច្រឡំគ្នាតើតើនឹង which ហើយនឹង whatអានេះគេអាចប្រើសម្រាប់រឿងរ៉ាវឬក៏ទីកន្លែងបានតែលក្ខណៈខុសគ្នាលក្ខណៈត្រង់ថាគឺប្រើ which លក្ខណៈជាជំរើសមួយដល់ពេលមួយទៀតយើងអាច which នោះវាអាចជំនួសដោយ where បានទីកន្លែងបានក៏ប៉ុន្តែ what វាមិនអាចដើរជំនួសឲ្យវាមានជំរើសអាចប្រើ what ក៏បានឬក៏ where ក៏បានវាមិនអាចអញ្ចឹងទេក៏ប៉ុន្តែwhich វាអាចបានដែរអញ្ចឹងលក្ខខណ្ឌខុសគ្នាគឺបែបបាននឹងចំពោះ which ហើយនឹង what ដល់ពេលមួយទៀត who អញ្ចឹងប្រើសម្រាប់បានមនុស្សធម្មតា I don't know who tell me អញ្ចឹងទៅអាហ្នឹងទៅតាមប្រយោគនីមួយៗដែលយើងចង់ប្រើទៅក៏ whoever ដល់ពេល why យើងពីទៅទៅនឹង reason ហេតុផលអញ្ចឹងតែប៉ុណ្ណឹង why យើងពីហេតុផលឬក៏ why whyever អញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីយើងដឹងអំពី subordinator របស់ we ហើយគឺចំណុចមួយទៀតដែលសំខាន់វាតែងតែមាន function របស់ we ហើយ adjective clause ក៏មាន function adverb clause ក៏មាន function ហើយពេល noun clause របស់យើងពេលហ្នឹងក៏វាមាន function របស់វាហើយ function របស់វាគឺចែកបែងចែកចេញជា3មានទៅជា complement ទៅជា subject ឬក៏ object អូខេតោះអញ្ចឹងចំណុចបន្ទាប់ទៀតគឺយើងពី function របស់វាដែលលើយើងលើកយកមកនិយាយអំពីតើតើនឹង subject complement សួរថាតើតើហេតុអីអាពេលហ្នឹងយើងមិនសរសេរថាយកតែ complement មកទៅហេតុអីមិនយើងចាំបាច់យកថាអីសັບដាក់ subject complement មកថែមទៀតមានមូលហេតុបងវាបើយើងនិយាយថាយើងពី complement អញ្ចឹងវាអាចមានពីរចំណុចទៀតវាអាចជា subject complement ឬក៏ object complement កន្លែងហ្នឹងបើយើងប្រើតែ complement ទេក៏ប៉ុន្តែក៏យើងប្រើថា subject complement វាចំអាហ្នឹងមកมันអាចបើมันអាចទៅជា object complement បានទេអញ្ចឹងនេះមូលហេតុដែលយើងសរសេរថា subject complement អូខេតោះអញ្ចឹងមុននឹងយល់ទៅតទៅនឹងវាយើងត្រូវយល់និយមន័យសិនថាតើ subject complement ហ្នឹងវាមានអត្ថន័យយ៉ាងម៉េចអូខេតោះអញ្ចឹង subject complement វាមានអត្ថន័យរបស់វាគឺគេដែលហៅថា subject complement គឺជាប្រយោគមួយដែល subject ហើយនឹង object វា modify ឲ្យគ្នាទៅមកទៅវិញវាបញ្ជាក់ន័យឲ្យគ្នាទៅមកទៅវិញ object ក៏អាចបញ្ជាក់ន័យឲ្យ subject បាន subject ក៏បញ្ជាក់ន័យឲ្យ object បានដែរអាហ្នឹងហៅថា
អានឹងហៅថា subject complement គឺបែបហ្នឹងម្ដងទៀត subject ក៏អាច modify ឲ្យ object បាននៅពេល object ក៏អាច modify ឲ្យ subject បាននៅមានចំណុចមួយទៀតគឺយើងត្រូវប្រើ linking verb នៅក្នុងហ្នឹងហេតុអីព្រោះយើងប្រើ linking verb ដើម្បីភ្ជាប់យើងប្រើ linking verb ដើម្បីភ្ជាប់ subject ហើយនឹង object ឲ្យ modify គ្នាបានអញ្ចឹងនិយមនៃ verb linking verb មានប្របាយ linking verb គឺជាកិរិយាសព្ទមួយដែលអាចបញ្ជាក់ដែលប្រើភ្ជាប់សម្រាប់ object ហើយនឹង subject ឲ្យវា modify ឲ្យគ្នាទៅមកទៅវិញអញ្ចឹង linking verb មានអត្ថន័យបែបហ្នឹងសួរថាតើបើ complement ហ្នឹងមិនប្រើ linking verb បានអត់អត់បានទេបានបានមិនប្រើ linking verb ថាតើវា subject ហើយនឹង object ហ្នឹង modify គ្នាកើតអត់អត់កើតទេអញ្ចឹងយើងត្រូវការប្រើ linking verb មកភ្ជាប់ដើម្បីឲ្យ subject និង object modify គ្នាទៅមកទៅវិញតោះបើនិយាយច្រើនទៀតក្រែងលោកនឹងអាចតាមបន្តឥឡូវយើងមកមើលឧទាហរណ៍វិញម្ដងតោះឧទាហរណ៍វាគេសេថាម៉េចប្រយោគទី1អញ្ចឹងមានប្រយោគ2ទៀតហើយប្រយោគទី1សេថាម៉េចគេសេថា she is a teacher she is a teacher ឥឡូវយើងមើលពេលហ្នឹងមើលតែមកប្រយោគហ្នឹងបានហើយ she is a teacher ឥឡូវ a teacher នឹង she ហ្នឹងគឺជាមនុស្សតែមួយឬក៏អត់ឥឡូវយើងគិតមើល a teacher នេះក៏អាចខ្លះទៀតជា she បានដែរដល់ណែប្រៃគេប្រើពេលហ្នឹងគ្រាន់តែបញ្ជាក់ពីម្នាក់ស្រីនឹងទេវាអាច modify គ្នាទៅមកវិញបានណាតែដល់នឹងប្រយោគពីរហ្នឹងដល់ណែហើយបើអាច modify បានដោយសារតែយើងប្រើ linking verb ដែលខ្ញុំបាននិយាយមិញ linking verb គឺជាកិរិយាសព្ទមួយដែលប្រើសម្រាប់ភ្ជាប់ឲ្យ subject ក្នុង object modify ឲ្យគ្នាបញ្ជាក់នៃគ្នាទៅមកទៅវិញអញ្ចឹងបើមិនមាន linking verb ហើយយើង modify គ្នាកើតអត់ទេអញ្ចឹងយើងត្រូវការប្រើ linking verb ដើម្បីបញ្ជាក់ឲ្យគ្នាទៅមកវិញបានអញ្ចឹងនឹងទៅពេលប្រយោគមួយទៀត she lovesHer dog តោះអញ្ចឹងដល់ពេលយើងបង្កើតទៅខ្លាយទៅជា class 1ឥឡូវយើងមើលនេះតោះ She is who loves her dog ហើយដៃបានយើងសរសេរចេញជាអញ្ចឹងកាលឥឡូវយើងមើលដូចខ្ញុំបញ្ជាក់មិញអញ្ចឹងណា noun class គឺជាប្រយោគមួយដែរប្រយោគមួយដែរ modify គឺជាប្រយោគមួយដែរជំនួសឲ្យ noun ឬក៏ pronoun ឥឡូវយើងមើលនេះបបេអា subject complement ក៏វាអញ្ចឹងដែរគឺតើតើនឹងកន្លែងហ្នឹងគឺយើងយក subordinator មកជំនួសណាឬក៏ pronoun នៅក្នុង clause 1ហ្នឹងអញ្ចឹងនេះយើងអាចទល់បានដែរនេះ who ហ្នឹងគឺជាស្រីម្នាក់ហ្នឹងឃើញទេ who ហ្នឹងគឺជាស្រីម្នាក់ហ្នឹងគឺថា who មកពីណានេះមកពី a teacher នេះឃើញទេអញ្ចឹងតើតើនឹងអត្ថន័យនៃsubject complement មានប៉ុណ្ណាអញ្ចឹងបើតើតើមានសំណួរឬក៏ចំណុចផ្សេងនៅសល់ចំណុចផ្សេងផ្សេងទៀតទុកឲ្យ partner របស់ខ្ញុំគាត់នឹងពន្យល់តើតើចំណុចផ្សេងផ្សេងទៀតបន្ទាប់ពីយើង presentation ចប់អញ្ចឹងសំណួរដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាឆ្ងល់អាចសួរបានកន្លែងណាដែលយើងមិនច្បាស់លាស់អូខេតើអញ្ចឹងទុកពេលវេលានឹងសម្រាប់ partner របស់ខ្ញុំដាក់ congratulations មកនេះអូខេចឹងអរគុណច្រើនសម្រាប់មីជើឆានីនដែលទៅពេលវេលានេះសម្រាប់ពួកខ្ញុំដើម្បីយល់អ្នកអស់គ្នាតើតើជាមួយនឹងណាំក្លោសបន្តទៀតអញ្ចឹងយើងតន់អ្នកអស់គ្នាទៅតើជាមួយនឹងនិយមន័យរបស់ណាំក្លោស subordinators នៅក្នុងណាំក្លោសទៅពេលមួយទៀតគឺពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹង function វាមួយដែលពួកខ្ញុំបានលើកឡើងដាក់នៅខាងក្រោមនេះអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងបញ្យល់អ្នកទាំងអស់គ្នាពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹង function នៃ noun clause ប៉ុន្តែគឺយើងត្រូវបានបញ្យល់មួយរួចហើយចឹងតើតើជាមួយនឹង function of noun clause ទៅពេលហ្នឹងវាដើរតួជា subject អូខេចឹងគេថាម៉េច what Alicia said made her friends cry ចឹងមូលហេតុដែលគេហៅថា noun clause ដើរតួជា subject ឥឡូវយើងមើលចាប់ពី whatAlicia said នៅពេលហ្នឹងវានៅត្រង់កន្លែងណាគឺវាស្ថិតនៅក្នុងទីតាំងរបស់ subject ហើយនៅពីមុខ subject គឺជាគេ Sorry មិនពីមុខនៅពីក្រោយ subject គឺជាគេកិរិយាសព្ទកិរិយាសព្ទ made អញ្ចឹងគេអាចនិយាយថា noun clause របស់យើងនៅពេលហ្នឹងគឺជា subject ដល់ពេល noun clause របស់យើងវាដើរតួជា direct object វិញម្ដងតាមពិតទៅវាដើរតួជា object ក៏ប៉ុន្តែ object របស់វាមានរហូតដល់3វាមាន direct object indirect object
and then object of preposition. Then the third one is direct object. After that, you can use a band to band that you can use direct object. You can use direct object. Object is a cool bomb non, you can use a camera bot away, you can use a camera bot away, you can use a camera bot away. You can use direct. Direct means a tool. You can use a object mới từ các bạn cứ ông phơi lại tổ pi pro protein các bạn tái nó pi nấng cái kinh dễ lên nam clon xem bạn này tháng huyết chia nam clon mũi rồi ông phơi pi protein đấy đặt tổ lấy mơ thì họ we knew what is so sweet chứ những đăng đứa tha tá phụ dứt đăng ai kể đấy đăng nào vậy tái cứ pi ruột mình chẳng ấy so sweet ok đứa co phải mình chẳng tẩy ok chẳng bán đây ra phụ dưỡng bán đang ở quay đá phải em khăn nhưng dây chẳng tẩy chẳng xua tha nó phê nịa what is so sweet vì sao nó không tin tăng nà tẩy vì sao nó không tin tăng of object là vì rồi ông phơ phí phí subject bao dưỡng và thiết bao dưỡng là phí ấy kế phí nhiều bán đăng mình chẳng ấy yes tập về mũi tiền để tôi cho mũi là indirect object. Indirect object quy chương điểm phi object đại rộng ông phư mình tổ phi cam mà bọt mình chắc nghe yes yeah ớt xử mình cam mà bọt phi vật thiền vì chia cam mà bọt mũi đại rộng ông phư mình tổ phi pro vật thiền chẳng chân mơ ưu tiên hoa bọc kì he gives who is a teacher a glass chân chân mơ nó phê nâng object bảo vệ mình bảo mạn phi tìm mũi cái who is a teacher đọc phê mũi tiết cái a glass cái gì khơi ra với miền phì cái gì chạp làm cần mở chỗ mùi nào tới chỉ indirect hay mùi nào tới chỉ direct hay mùi là hãy mang cái tham vụ dụng nếu sân được nóng indirect object à lấy những xua cái anh à lấy những cần mở các quân nóng trong ao ý kia tới trong ai kì ai kể có trong ai cùng nó bao quát đó ai kéo chứ kéo chi ai kể chi direct object đặc biệt trong ai bên nào kể bên nào yeah bên nào kể đại chi kêu bằng riêng chẳng suy tha cùng nó bao quát ai kéo đặc biệt ta căn bên nào kể ta căn kêu bằng riêng mình nè chẳng kêu bằng riêng mình nè đang biết thân đang công ty tăng ai kể object yeah object cầm tay viết chi tuần ti bao viết chi indirect object thực thật tại sao mấy viên men chi cô bấm nón đại kỳ trong trong ai tôi bảo mình chắc này trong bao đại kỳ trong ai kì glass yeah a glass nó pê mũi tiệt chúng nói bay chất buồn mình dây âm phí object of preposition chân chân đang này sẽ còn cho mũi nâng preposition bạn này thá vị trí nè chân nè mình trá mình chắc này mình by mình to yeah mình from yeah is on track trang nên tiền yeah alla yeng me I go to the market where is near my school sorry men market đi I go to where is near my school yeah chân yeng me nó phê nít cái trong xong tay tôi lớn tí cái lái này quen chắc nghe tại sao mấy những prai kì giá sắp bao dưỡng kì giá sắp go có bên tay nhưng mơ nhỉ ta viên nó phê nâng vì nơi bị crowd ấy kì đấy crowd yeah vì nơi bị crowd nè thù chắc nó phê nâng cứ kì ai bình chế thác bình chế ông phí thì tăng bao viên thác non close nó phê nâng vì đã tu chia object of preposition vì kết lẽ cái nào mỗi đa tu à thù nè mình chắc nghe là mấy chua vì tìm cái line chẳng này chúng ta cái line nè ok chúng ta tạo chúng mình nâng function of noun plus vì mình chúng mình buồn tạm vật tư vì mình subject ở sau đây mình quay thông thông mình subject object hay nâng subject complement còn bên tay nó phê ní tại sao tại subject complement trong bàn bình dưỡng rồi chúng nhóm công chú châu từ đó lại chúng nói trong trai đang mở đầu cứ phải quan trọng mùi nâng reported speech chúng nhóm đáng ai tại tôi chúng mùi nâng reported speech đại kỳ xe mà chỉ cố tầm bất vị trí cố mùi
ក៏ប៉ុន្តែនៅក្នុងហ្នឹងគេបានបែងចែកវាគឺម្ខាងវាជា quote quoted speech អញ្ចឹង quote របស់គេក៏អាចលើកបានជា quote បែបស្រប quote មួយទៀតអាចលើកបែប quote ជាសំណួរហើយនឹង quote មួយទៀតយើងអាចលើកជា quote បែបយើង order គេយ៉ាអញ្ចឹងនៅពេលហ្នឹងមានទៅសេដាក់ម្ខាងនេះមួយនេះ reported speech មួយនេះជា reported question មួយនេះគឺ reported order ដូចតាមមកពី report គឺយើងយកមកនិយាយឡើងវិញមិនអញ្ចឹងឯងយើងយកអាពាក្យសម្ដីរបស់គេហ្នឹងនិយាយឡើងវិញលក្ខណៈសម្រួលដើម្បីសរសេរបញ្ចូលនៅកន្លែងណាមួយតែយើងមិនបានយកសម្ដីដើមរបស់គេហ្នឹងមកនិយាយម្ដងទៀតទេគឺយើងអ្នកនិយាយបន្តពីគេមកឥឡូវយើងមើលកន្លែង quoted speech ចឹង quoted បានន័យថាការលើកឡើងឥឡូវគេលើកឡើងមកថាម៉េច he says I like to sing ចឹងនៅពេលហ្នឹង I like to sing វាជាពាក្យសម្ដីរបស់ពីសម្ដីដើមរបស់គេហើយវាមូលហេតុដែលគេដាក់លក្ខណៈបែបហ្នឹងដើម្បីបញ្ជាក់ថាវាជាពាក្យសម្ដីដែលគេលើកឡើងមកបើសិនជាអត់មានសញ្ញាអភ័ន្តរៈនេះទេវាមិនមែនជាពាក្យសម្ដីដែលគេលើកឡើងមកឯងលក្ខណៈមួយគឺត្រូវបានលក្ខណៈមួយវាត្រូវបានពលាហើយបើសិនជាអត់មានអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងយកមក report អញ្ចឹងយើងមក report របស់យើងវាមានជាប់អត់ reporting speech របស់យើងអត់មានជាប់សញ្ញាអភ័ន្តរៈទេទេហើយនៅពេលនេះគឺយើងលើកពាក្យសម្ដីរបស់គាត់មកនិយាយឡើងម្ដងទៀតតែសួរម្ដងហ្នឹងគាត់អ្នកនិយាយឬក៏យើងអ្នកនិយាយយើងជាអ្នកនិយាយយើងនិយាយថាម៉េច he says he likes to sing អញ្ចឹងនៅពេលហ្នឹងសំបីតែកន្លែងគេយាសាំក៏ត្រូវបានបដូរដែរតែសាមម៉េចយើងយកមកនិយាយយើងប្រើឲ្យគេ subject គេ subject he អញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងហើយដែលគេចង់បញ្ជាក់គេអាចបញ្ជាក់ថាជាពាក្យសម្ដីដែលត្រូវបានយើងលើកឡើងមកនិយាយម្ដងទៀតមិនមែនជាពាក្យសម្ដីដែលយើងយកមកគេស៊ីងមកនិយាយទេយេโอเคដល់ពេលមួយទៀតយើងចូលទៅដល់ reported question ទៅ reported question គឺគេចង់និយាយអំពីអាការលើកពាក្យសម្ដីដែលគេនិយាយមកជាបែបសំណួរមកទៅសេនៅក្នុង clause របស់យើងដើម្បីឲ្យវាមើលទៅជាលក្ខណៈប្រយោគធម្មតាដូចនេះយើងថាមូលហេតុអីបានជាគេកន្លែងនេះគេអត់ដាក់សញ្ញាគេអត់ដាក់សញ្ញាសួរទៀតអញ្ចឹងមានគេដាក់សញ្ញាខណ្ឌអញ្ចឹងជាធម្មតាយើងដឹងហើយនៅក្នុង clause ក្នុង clause របស់យើងតើវាអាចទៅជាទម្រង់សំណួរការដបើសិនជាបើទោះបីជាវាប្រដំនៅវត្តបើស្អីយើងដាក់សញ្ញាសួរមកទៀតតើវាទៅជាអីទៅវាទៅជាទម្រង់សំណួរធម្មតាមិនចឹងឯងវាមិនមែនជា non clause ទេអញ្ចឹងនៅពេលនេះគឺយើងចូលទៅមើលកន្លែង WA question អញ្ចឹង WA question របស់គេគេលើក quote មកថាម៉េច She asked what is an apple អញ្ចឹងកន្លែងនេះគេសួរពីសួរលក្ខណៈពីសួរបែបហ្នឹងពីសួរថា What is an apple? ដល់ពេលយើងលើកមកនិយាយ She asked What an apple is? មូលហេតុនេះគេមូលហេតុនេះគេលើក is មកមុខអញ្ចឹងមកខាងក្រោយគេអញ្ចឹងពីព្រោះអីគឺគេចង់ឲ្យវាចូលក្នុងទម្រង់មួយគេទម្រង់របស់ noun ទម្រង់របស់ clause មិនអញ្ចឹងឯងបើស្អីយើងដាក់វាដដែលយើងដាក់ to be នៅកន្លែងនេះដដែលឧទាហរណ៍ What is an apple?សូវវាចូលនៅក្នុងទម្រង់ clause យើងហ្នឹងវាអត់ចូលទេវាស្ថិតនៅក្នុងទម្រង់សំណួរធម្មតា Yes តទៅមួយទៀតគឺពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការប្រើ WA question អញ្ចឹង WA question របស់យើងគឺយើងអាចលុបបានទេអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងទៅសេមកអីគឺយើងត្រូវដាក់វាទៅអញ្ចឹងវិញដែរអត់អាចបដូរបានទេតែបើពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹង general questions general question ដែលគេដាក់មកនេះពីមើលទីហោគេតែម្ដង He asked Are you a teacher? ត្រៃណាគេសួរថាតើអ្នកវិជាគ្រូបង្រៀនម្នាក់គាត់សួរតើអ្នកវិជាគ្រូបង្រៀនម្នាក់ឬនឹងពាក្យសម្ដីរបស់គាត់ដែលគាត់និយាយមកដល់ពេលយើងយកមកនិយាយម្ដងយើងយកមកនិយាយ He asked if you are a teacher ចឹងគេសួរគាត់សួរថាតើអ្នកវិជាគ្រូបង្រៀនម្នាក់ដែរឬទេកន្លែងហ្នឹងហើយមូលហេតុនេះមកគេប្រើ if ពីព្រោះអីវាស្ថិតនៅក្នុង clause វាជាប្រយោគមួយដែលស្ថិតនៅក្នុង clause តែវាត្រូវបានបដិសលក្ខណៈមួយវាជាប្រយោគស្ថិតនៅក្នុង yes no questions តែអត់មានអ្វីមួយដែលជាជំនួយទៅលើវាទេបើសិនជាយើងអត់ដាក់ if មកទេនោះវាមិនមែនជា clause មួយទេសួរខ្លួនយើងចាប់ពីកន្លែងណាទៅខ្លួនយើងចាប់ពី if រហូតដល់You are a teacher.
កន្លែងហ្នឹងដល់ពេលចំណុចចុងក្រោយគឺយើងនិយាយអំពី reported order អញ្ចឹង reported order គឺយើងលក្ខណៈមួយលើពាក្យសម្ដីរបស់គេមកនិយាយបែបជាបង្គាប់បញ្ជាអញ្ចឹងកន្លែងនេះគេបានលើកមកថាម៉េច he says stand up ចឹងកន្លែងនេះគឺជាពាក្យសម្ដីមួយដែលគេបង្គាប់បញ្ជាមកហើយអញ្ចឹងបង្គាប់បញ្ជាឲ្យអ្នកណាគេម្នាក់ធ្វើអីមួយក៏ប៉ុន្តែនៅពេលដែលគេឧទាហរណ៍គេនិយាយទៅគេស្ដាប់លើសាមម្នាក់ទៀតគេប្រាប់ថា he tell នៅពេលដែលគាត់លើកឡើងម្ដងទៀតថា he tells me to stand up ចឹងបានន័យថាកន្លែងនេះគឺយើងនិយាយបញ្ជាក់ម្ដងទៀតនៅអ្វីដែលគាត់បានបង្គាប់បញ្ជាមកលើរូបយើងចឹងតើតើជាមួយនឹងចំណុចដែលពូយើងបានបង្ហាញគឺមានប៉ុណ្ណឹងអញ្ចឹងបើសិនជាអ្នកទាំងអស់គ្នាមានសំណួរចង់សួរអញ្ចឹងយើងអាចសួរបាន Hello presenters both of presenters you may know more so the tongue the noun subordinate of noun clause ទីឆាជានេះគាត់លើកឡើងថា that យើងអាចជំនួសគ្រប់ទាំងអស់នៃ subordinate នៃ noun clauseចឹងខ្ញុំឆ្លងថាហេតុអីបើជំនួសបានគ្រប់ subordinate នៅ noun clause ហេតុអីពីគេមិនដាក់ that ever ពីព្រោះ subordinate ផ្សេងៗទៀតគឺតែមានតែ ever ហ្នឹងចឹងអញ្ចឹងមានតែប៉ុណ្្នឹងសម្រាប់នេះទេបាទអញ្ចឹងអរគុណនៅសំណួរមួយនេះអីគេតោះអញ្ចឹងអាចកន្លែងហ្នឹងអាចថាខ្ញុំនិយាយខុសក៏បាននៅកន្លែងហ្នឹងថាខ្ញុំនិយាយខុសតែប៉ុតដាក់ត្រូវវាជំនួសបានទៅតាម subordinate តែទៅតាម subordinate យើងប្រើមានគឺ what មិនអាចទៅមានជា whatever ឬក៏ which មិនអាចជំនួសទៅជា whichever វាលក្ខណៈអញ្ចឹងតែបើមាន whichever មិនអាចជំនួសបានទេអញ្ចឹងកន្លែងនឹងអាចអាមុននឹងខ្ញុំនិយាយខុសកន្លែងនឹងអញ្ចឹងលក្ខខណ្ឌដែលយើងមិនមាន that ever គឺបាក់នឹងអឺមិនអាចប្រើបានទាំងអស់គឺបាក់នឹង sorryគឺអាចយកតាស្ទើរនឹងកន្លែងដូចជា what whatever ចឹងបានទេឬក៏ when whenever អញ្ចឹងលក្ខណៈពួក ever time ever ក្រោយនេះมันអាចបានទេតែត្រូវដឹងបាទគេថាគេអត់អាចដាក់ that ពាក្យ that គេថាมันមាន time that ever ខ្ញុំគិតចឹងគេតាអញ្ចឹងអានឹងសម្រាប់គំនិតខ្ញុំដែរយល់ឃើញចំពោះហេតុអីបានយើងមិនដាក់មិនអាចដាក់ that ever បានអូខេតាអញ្ចឹងប្រសិនបើយើងអាចនិយាយថាអញ្ចឹងដាក់ថាហោះដាក់បើយើងដាក់ថា that ever មួយទៀតអញ្ចឹងចំពោះ that ពេលហ្នឹងបើយើងដាក់អាចថាដាក់ that ever បាន that វាប្រកាសជាមាន function មួយទៀតអាចប្រើសម្រាប់អ្វីមួយឥឡូវយើងដឹងថា howប្រើបានសម្រាប់ពីរបៀបទៅពេល what រឿងអ្វីមួយ when ពេលវេលា where ទីកន្លែង which តើតើនឹងរឿងរបស់ឬក៏ជាជំរើសអីចឹងទៅទៅពេល who សម្រាប់មនុស្ស why តើតើវិញសិនឲ្យជួបដាក់បើវាមានចិញ្ចិដាក់ ever មួយទៀតវាប្រកាសជាមាន function អីសម្រាប់វាដូចជាពួក why who ឯងអញ្ចឹងបានគេមិនដាក់ដាក់ ever នេះសានហើយវាអាចឈ្មោះអញ្ចឹងបានតែឈ្មោះនោះដូចខ្ញុំបាននិយាយអញ្ចឹងមិនអាចឈ្មោះ whatever បានទេពេលនោះ function ដាក់ដូចជាយើងយកទៅជំនួសកន្លែង what អញ្ចឹងពេលនោះបាទវត្តវិជាវត្ថុអញ្ចឹងដាក់គាត់ទីវា function វិញដាក់ដាក់ error ទៅវាមិនគាត់ទៅជំនួសឲ្យផ្លែវត្ថុដោយសារតែកន្លែងហ្នឹងហើយដោយសារប្រសិនអត់ទេលក្ខណៈឆ្នាំបើលក្ខណៈវាមានដាក់ error មួយទៀតវាមិនអាចទៅជំនួសអាមួយណាទៀតបានទេវាមាន function ខ្លួនឯងមួយតែហ្មងដូចជាពាក្យ why ហ្នឹងវាមានទូនាទីវាមួយតែហ្មងតែតង reason គឺវា reason ឯងតែមានដាក់ error មួយទៀតវាមានតែតនោះហេតុផលវាមានទូនាទីខ្លួនឯងមួយទៀតរបស់ថាហ៎ដាក់ហ្នឹងគេប្រើសម្រាប់និយាយរឿងមេឃអញ្ចឹងអាដាក់ហ្នឹងប្រើសម្រាប់ថារឿងមេឃក្នុងទេវាមានអញ្ចឹងវាមិនអាចទៅជំនួសបានទេបើយើងដាក់ that ever តែបើយើងដាក់ដាក់អញ្ចឹងវាអាចជំនួសបានតែมันអាចជំនួសពពុះរបស់ថា whatever that ever sorry that ever that whatever however អញ្ចឹងទេអាហ្នឹងកាយឃើញមកខ្ញុំមានបណ្ណចិត្តទៅនឹងសំណួរមួយហ្នឹងជួយបងជំរាបសួរទៅដល់អ្នកធ្វើបង្ហាញទី2ខ្ញុំមានសំណួរមួយ
trong số từ lưu lại reported speech hay năng reported speech có sân ta lực nông reported speech dương ai lưu viên chia tùm rộng chia negative ban lưu có ạ ba mình ban mùi hạt vấy hoặc ba ban mùi hạt vấy. ក្រៅការទូលមួយដែលពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងពោធិ៍ស្ពីចរបស់យើងទីចាចង់និយាយទីចាបានសួរមិនថាតើនៅក្នុងពោធិ៍ស្ពីចរបស់យើងតើគេអាចលើកវាជាសំណេរបដិសេធបានដែរឬទេអញ្ចឹងឯងអូខេវាអត់មានបញ្ហាអីទេតើតើជាមួយនឹងសំណេរបស់គេតើសារមិនខ្មិចគឺយើងសំរងមកពីគេមិនអញ្ចឹងឯង Yeah, bà sân chia kê lương máu chia bài tùm rung sọc vì dương dây thầm mệnh, dây thất bài sọc. Tại bà sân chia kê lương máu chia tùm rung phá đề sát cứ dương dây tám bài phá đề sát chứ có thể lương away đai chi biệt xung tay bọc kế cho mau đi phó mà rộng tiền bằng 2 nhằm bình bọc cô nó bằng dây ấy. Nếu thà, thì chơi trở nên thầm mệnh He says, I don't go to school. Tại máu, nhưng dâm rung phó trào. He says, he doesn't go to school. Mình chắc nghe. Yes, mình chắc trong nâng vì anh viên phanh hai thì để tôi chung mùi nâng negative bởi dương xa tay vì con đã chi biết xung đây là những cái lượng là anh thì con là tha khi chán khi mình đây lượng phong nào để chi tùm rung phát đi sát chi thông mà đắc vô và có chi dương dây ở vây đại vì lo lo mà ở mình chắc nghe. Yes, chân nhầm mình tuần nâng chắc xong chồng một cách này tôi là thằng phong lý vi sổ và những anh được kia report nữa tại vì sao mà anh bán đi chờ tại sao mấy tại sao tại bà sân dương dương kinh dây mất rõ nó phê đây dương dây bọc kì mất bài sát mà đây thay dương bông pin từ lưỡng bọc kì vậy thì dương report anh ăn yeah. Bán đi yes bà sân dương kia report mất bài sát sorry bà sân dương kia mất bài sát ta đã đặt bài sát bà sân dương sọc đặt sọc bà sân dương xung nú nhưng ta đặt xung nú thì ở quay đây dương đặt mong cảm chừng còn một tay con tham negative tôi nhầm dây chăng vì ở popular dương con là thằng do con kia do con chơi chơi kia do là được bệnh á do là đại lùng với cái dương hàng mình lúc đó là vừa vừa o như vậy ok hóa nhưng do khi mà đi thọt cô thứ nhất do đi thọ ha lúc đó tôi mình ra phương vừa tập để cái ba này ba tập để người ta dùng xe đi bằng điện thoại nó lo về ở đây tận đây vì ở đây tận đây vì xin nếu chúng mùi nắng ác quan thì kỳ lưng làn màu và sau đi đôi giờ teacher còn dạy mình chẳng và sau được xây bài phát để xài đọc phi dừng dạy máu việc sờ có vấn đề vì ở đây những người tận đây kia như thế vì ở đây tận đây kia như một pin bọc kia và sau đi việc ra tận đây nên có máy trong xe xe tới nên từng rung rung ai từ xe tận đây bàn ra tận đây rồi yes yes men men ở tận đây kia dạy máu phát để xài đọc phi dừng dạy ở tận đây đọc phi đi phó bọc kia máu ở tầng đây rõ, chẳng biết mà có tầng rung bỏ kê lên chẳng ấy. Yes. Ở đây mình sẽ trong một thay cái tên là mình mọi thì dừng sẽ bỏ đó. Sẽ còn chứ mùi nhầm phốt nếu bây giờ dừng dơ mà report mình hạ phía xong đây bỏ kê thì dây chia phải lý sao được rõ về trang chất dừng thì dừng trong dơ thuê dịch phốt lại nha của bạn này anh đang kể căn cho mình này hơi mùi tiết rừng đã ở tầng đây mình nế còn tay dùng lượng máu của xây dựng bạn được sai anh nắng cứ nước bia dùng dầu một thôi chứ mặc lời cài yes luôn tập bạn được sai dầu máu trở bạn được sai bớt sọc dầu máu trở bạn được sai trở được sọc vĩnh luôn bây giờ dùng dầu một bạn được sai thì anh tên cái đá có kìm dầu lại nè chẳng hạn còn tay chúng ta ai trả bán nước trả bán còn tay vì ở bia cả nên này khi mình khi dùng bóng ba sân thì ai cũng trả chân luôn vì anh trong sẽ là thua yeah Trainers and trainees here, and especially with the training of visitors. Okay, just move up young. Trong số từ lục lưu đã ban vô lục tì sắp tìm khuyên mình và mang vô tháng sắp tìm khuyên mình vì cư chìa
object that we modify as object and object modify our object we room subject no object we more than one đang ấy yeah just move up him trong số thế ta subject complement nó vì mình tồn tại ấy được nông pro vô được còn được nông sub complex sentence vì đã số khi tồn tại cái complex sentence này nè okay bạn chắc là con hơi số mua nè ta thì chờ bằng số lại đang coi chơi số mua rồi chắc chờ bằng số ha subject complement vì tôi ta subject hay là object thì modify như thế nào rồi chúng bài chúng được nói complex sentence vì miền tu nát tì kì chúng ta tâm tu nát tì vì miền tu nát tì kia subject complement là ngay chúng à ta tôi nói function bao dương thông thông được bài miền này kia là thì muối là dương hai thứ subject thì biết object là phải thì bài complement tái bên nó nhau mà trong say complement hay khó bằng trầm xa để xa tái complement dương say complement vì ai trên chia subject complement được có object complement tại cái nó trong giờ tại subject complement mà sẽ để chẳng những function bởi vì cái nó chỉ subject complement này mỗi nè subject complement cứ trống ba như ví dụ con trống who loves her the dog chứ nó mới ai phải chỉ complement ba như giờ ví dụ như là object tại vì một phải là subject đó yeah chẳng là object giống như dương a à, cái lại nó dương mình ai hai thằng object bán tỷ bởi sao tại bởi ai hai thằng object bán ở lấy dương score thằng object gọi object cứ chia bằng mũi đai từ bán kết phẩm per ảo từ tu sorry từ tu rong pi per kia cho nên từ tu rong từ pi bên này linking verb cứ chia pi mũi sản phẩm chuột pi subject hay là object ai modify thêm thằng nào mình chia này thêm thằng mình bán hỏi ba chia ba dương chia rong per ta vì bây giờ cái này cao đó à lâu mai tham dự môn đi chưa I tell a story anh ấy cứ hai thằng object cái nưng cô vận tải object nưng với bạn chạy chỉ phần mạnh nhưng đang ở miền nào miền miền ấy chẳng ta đi từ nào tha ta ở story nưng với anh modify cả ở ai cao đó cho bác chia cao tỷ cô vận tải với những môn này nè những linking verb bên nè những mới she is a teacher chẳng a teacher nưng khai tới chia nè xây nưng ban là ban chúng à chúng nói chúng nói đến dương hai viên thang subject complement vì mình lại cái nào không chúng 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 viên thang complement cứ viên mình hai cứ tu rong với subject man đi chúng ấy chúng trong số hai hai đấy ba nhiêu vô ví dụ muối đây cùng nuôi lọc chỉ ba được coi riêng tư nhân là ví dụ muối tiền hai với ba nhiêu dương hai vô thu lợi đó cái chủ loại object mà chẳng hula chủ loại anh nó mình mang chi object tí anh nó mình mang chi object tí tớ nè còn ta chi ví dụ mu vi ai tới subject tớ nó shape ban nè tớ nè tớ nó shape ban rồi cứ mơ ở đây ta hai thằng object cứ ví dụ mu nè object anh là object vì nó thôi bị chia ra thành object tiệt tại bên đấy view mình mang chia object tay hai đấy là dương hai thằng mình object cái sao tay nào for bên đó vì ai modify ấy she ban mình lại say nắng anh đang dương mình ai hai vì thằng object ban mình lại nặng chân ta mới đi chơi về mấy cứ lột vô này dương thì ngồi object vô video modify object cứ dương hai là complete mình chẳng ai cả ai lại nông gì không có bài không có bán không, ở đây không cho lòng không có bán cho mình là dương mình dùng rồi ok đó ok đó là lấy con dây cho lòng đó cho lòng con dây ta vì đa số bên những feature là bên những sân công ty tăng à việc thì object mùi tăng bất vì mẹ này thì thông ra nó cứ dùng được xế và phát triển subject verb hay năng object mình chẳng hạn còn một tháng là bên những việc mình bên chỉ object thì được xa mấy cái sát tay biết chua lại cái verb linking verb yes chua từ đó lesson thơ tầm bì nhé tập trung lại cái đồ từ ngọc này ok mua bóc nhóm cư đã tâu lên subordinator ok không subordinator bóc dưỡng I can like be a fool forever mấy không non force anh ấy nhìn ra không non force mình chăng ấy yes thấy anh ta tu chia sắp chỉ không học chỉ không mình chăng ấy yes ta hẹn ý có kì mình vô phun bọc ra rồi để không dục nừng hẹn ý còn lại nắng hơi mấy cô phun cái ấy với ai chỉ ốc chích phô chỉ sắp chích phô chừng
ấy cô mình ta hôn mình thấy mình đẹp và nắng ok tạm chẳng để tao nâng xung lưu nâng cứ teacher dùng các bạn xung thái để tao nâng hôn bài dương riêng để tao nâng rao là chief class vì mình hôn mùi tất lại tại vì mình function chia chia object có bàn tay hay đấy bàn phê nâng hôn mùi khi mình tao hôn đây mình tuôn là chia object nâng và tam riêng cứ để tao bài dương nhóm món vì miền bản địa nào ta năng gì đúng lại sờ lại mấy chai cái này này mấy chai mà ta chẳng cái tàu nâng lại nâng con miền bắc vùng nước xa tây cái tàu nâng sập ở đây này thưa bố dương bên nâng việt giờ tới cả khu một rải chẳng bản bên nâng hơi chẳng bên nâng hơi đây vì khu nâng ai chấm nuôi sập chi cơ bản ấp chi cơ bản nước xa tây sập cái tàu sập ở đây này thưa bố non khó ở miền tây cả khu một rải chẳng hạt phao nhung miền bắc nam bao miền bắc thanh tiết chẳng bạc làm bầy chạy từ ngọc này chọn trà hú mật ban một, dạ, chọn trà hú mật ban này, mật ban, mật ban rất miên mua hàng, dạ, nhớ anh ấy vô mà bản anh thì giờ mật ban đang vô từng cất khơi, vô khơi mà nhỉ, nói chung cất đầu chứ không riêng mình còn, dạ, tập tập viên thì chẳng gì cả, chẳng, chờ mình chẳng, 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 ແລະຖ້າເປັນຕາມເບິ່ງອີ່ຖ້າມັນຮູ້ໃນຕະຫຼາດມັນຄືອັນນີ້ທີ່ອັບເຈັກຖ້າເບິ່ງຕາຮູ້ເພິ່ນເຂົ້າໄດ້ບໍ່ຖ້າເພິ່ນອັບເລີຍການແນ່ເອີຍໂດຍເພິ່ນເພິ່ນຊິຊິໃສ່ອັບມີແນ່ອັບໃດຈັ່ງອັບມີອັບໃດໄປຢືນກິດປີຫຼືຊິພໍມາຄຸນນາຢືນເດີ້ເດີ້ໂຕຢືນໃດໂອ້ມື້ອາຍຄູກາສັບປີບາດອ້ອຍຍັງບໍ່ເຄີຍເດີ້ຈັ່ງ ទីចុងក្រោយចឹងសូមអរគុណច្រើនសម្រាប់អ្នកទាំងអស់គ្នាដែលបានយកចិត្តទុកដាក់ស្ដាប់នៅក្នុងការធ្វើបទបង្ហាញផ្សេងៗរបស់ពួកខ្ញុំទាំងពីរនេះហើយក៏អរគុណច្រើនចំពោះម្ចាស់សំណួរទាំងទាំងបួនក្រុមដែលបានព្យាយាមជួយសំណួរមកធ្វើឲ្យពួកខ្ញុំនឹងអាចបញ្ជាក់បន្ថែមរាល់ចំណុចដែលខ្ញុំបាននិយាយបាញ់មិញនឹងដែលវាជាចំណុចច្រឡោះខ្វះខាតរបស់ពួកខ្ញុំ ចាអរគុណច្រើនមែនតើហើយក៏អរគុណច្រើនចំពោះកម្មរាមានដែលបានថតរូបយ៉ាងស្រស់ស្អាតសម្រាប់ពួកយើងពីរនាក់ចឹងជូនពរអ្នកទាំងអស់គ្នានៅពេលដែលត្រឡប់ទៅគេឋានវិញមានសុខភាពទាំងអស់គ្នាចាអរគុណច្រើន